Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Sanmdi le 19 Zen. Nou konmans sa bilten avek bann gran tit. Peser Anse Aux Pins in ozordi donn zot lopinyon lo plan pour konstri en nouvo bazar e lezot fasilite lapes dan sa distrik. Travayer pour lavenir kapab pli byen determinen lekel ki pou ganny son benefis ler i mor, la ki Konsey Minis in aprouv propozisyon pour amann lalwa lanplwa. Direkter Sant Kontrol e Prevansyon Maladi pour Lafrik in dir pandan en rankont virtyel avek lapres bann pei Lafrik. Nou pas lo bann detay aprezan. Bann peser Anse Aux Pins in ozordi donn zot pwennvi lo proze fasilite lapes ki SFA i annan plan konstri dan sa distrik. Dan sa proze, i annan plan pour konstri en nouvo bazar peser kot bazar pwason i ete konmela, vizavi ladministrasyon distrik Anse Aux Pins, e lot fasilite lapes tel ki sport store, lekipman e ice plant. Sa proze pou kout anviron 16 milyon roupi e se Linyon Eropeen ki pou finanse. Pour en Sanmdi bomaten, i plito karang ki Richard Payet, en peser Bel Ombre, pe vann obor semen Anse Aux Pins vizavi Chetty Flat. I pa ti le sel peser Anse Aux Pins ozordi ki ti prefere vann pwason obor semen olye lo bazar. Mon vin isi akoz konman biznes i ete konmela, ou bezwen partou, partou. En ler mon vann la, en ler mon fer letour dan pikep, en ler mon Perseverance. Konmsi kot lavant i vini, selman laplipar letan ou pou pase, ou pou war mwan la, oubyen kot zarden zanfan laba anba. Sa de spot, toulezour mon lo la. Lendi pour Sanmdi. Mwan, fransman, mon pou dir ou, bazar isi Sesel konmela, i san bon. Akoz mon pwason obor semen i vann pli byen ki bazar. Si mon pran en pikep pwason, mon mont avek dan Anse Aux Pins, ler mon met la obor semen, dan lespas de 2 er, mon fini vann mon pikep pwason. Mon pou pran en pikep pwason, mon pou met lo bazar, mon pa pou fini, mon pa pou fini 6 er diswar. Prezan mwan, mon napa lot swa. Mon bezwen vann obor semen. Akoz bazar li menm li, napa personn ki maintain li. Ou vin lo en bazar, sa kalite degenn ki annan, ou pa pou kapab vann ou pwason. Pourtan la, mon netwaye, mon met li prop, apre mon vann mon pwason. Letan nou ti pas kot bazar pwason Anse Aux Pins ki trouve vizavi biro ladministrasyon distrik, sa bazar ti vid. Annefe, sa bazar i form parti en proze devlopman fasilite lapes ki SFA i annan plan konstri Anse Aux Pins, dan menm landrwa ki bazar pwason konmela i trouve. I fer detrwa lannen ki SFA pe devlop sa proze, ki Linyon Eropeen pou finanse pour en lavaler 16 milyon roupi. Dan sa proze, i annan plan pour konstri en nouvo bazar pwason, i pou osi annan lezot fasilite lapes dan sa landrwa, parey en ice plant 5 tonn, store e biro. La ki plan pour sa nouvo fasilite lapes in preski pare, peser Anse Aux Pins ti ganny sa loportinite ozordi pour donn zot lopinyon lo sa proze. Sa jetty ki zot in met la la, pour nou zis desarz pwason, apre ou sorti, ou kanmarad i a ganny an plas. Pour ki SFA i kapab donn bann latous final sa plan. An prensip, nou proze i pou ant de faz. Nou pou annan faz enfrastriktir, nou pou annan enfrastriktir bann building, apre nou pou annan en bout ki apel civil work. Civil work kot nou pou fini fer bann seawall lo kote bor lanmer. Premye building ki nou war isi la, i pou konpri en gear store. Nou annan apre en sis a wit gear store. Apre, anler, nou pou annan en gear shop. Ler mon dir en gear shop, se en landrwa kot bann peser i kapab aste zot bann gears, lamson, and so on, laliny, and so on. Apre, nou pou annan fasilite twalet, apre de lofis anler. Vedir pou ground plus one floor. E isi la, bor lanmer la, nou pou annan sa ki nou apel en fish shed, kot bann peser pou load e unload zot bato, ice, pti pwason, and so on. Apre nou pou annan sa slipway la, slipway isi la, ki li nou pou reinstate li. Nou konnen pour dir aktyelman mannyer slipway i ete la, i en pe danzere, nou pou refer sa slipway. Dan sa rankont, ti annan MNA Anse Aux Pins, Clifford André, ladministrater distrik, reprezantan SFA e plizyer peser Anse Aux Pins. Maintain sa de batiman, i pou anba responsabilite lekel e i pou en garanti ki fer sir i pou ganny maintain properly? Tou distrik pou annan en lasosyasyon peser. Parey nou fer Anse Etoile, en de distrik i annan lasosyasyon. E nou anvi ki demen lasosyasyon i pran hand sa devlopman. Me selman pour le moman, nou ki pou maintain sa bann building. Me apre ki lasosyasyon in formen, dan lasosyasyon, nou SFA lo nou kote, nou kapab ed lasosyasyon, petet avek en bidze, pour nou kapab maintain zot bazar, zot ice plant, and so on. E si en dimoun i santi ki pour dir Anse Aux Pins, biznes i pli bon, la nou a dir li, sorti la kot bus stop, kot Chetty Flat, akoz ou pa kapab vann ater, akoz i annan bazar. Savedir li i a vin lo bazar, i a vann son pwason lo bazar. Me pour le moman, zot menm zot konnen ki pou dir nou bazar i ptipti, e nou annan serten restriksyon. Nou pa kapab anpes en boug vann pwason. Akoz li osi, parey ou'n dir, i annan son fuel, i annan son delo, son labwet, whatever, i annan son dimoun ki sa. Pour le moman, nou sa store ki nou pe servi, nou annan sis konpartman. Dakor ek mwan? Dan sis konpartman, SFA ti dir nou, zot pou donn nou en kouran. Vreman, nou fer en pe bwat la deryer laboutik pou donn nou kouran, pou met lalimyer deor, se pa solar system, ziska prezan nou pankor gannyen. PUC demann nou pou nou fer cubicle. Lendi mon ava al devan PUC, mon a gete ki sa i ete, selman nou fini fer aplikasyon avek PUC pou nou ganny temporary connection. Letan sa proze i konmanse, pou annan laranzman tanporer ki pou ganny fer pour peser kapab kontinyen vann zot pwason Anse aux Pins. An maksimonm, i annan sa vye bazar avan la. Nou pe refurbish li, remet li an ord. Nou'n fer vizit avek DA, avek serten peser, e zot met tou bann konsern devan nou, e nou'n met tou bann konsern an pratik, e nou'n demann en kotasyon avek en kontrakter pour li refurbish li, e nou pe esper kotasyon. Once kotasyon i antre, nou aprouve e nou proceed avek. Sa rankont ti fini avek en vizit kot nouvo fasilite lapes pou ganny konstri. En travayer pou a lavenir kapab fer en deklarasyon pou apwent en reprezantan legal pou distribye son bann benefis an ka i mor dan travay. Sa i vin apre ki Konsey Minis in aprouv propozisyon pou annan lamannman dan lalwa lanplwa ki permet sa. Sa lamannman i ava fer ki benefis i ganny distribye avek bann dimoun ki apropriye. Depi bann lannen 1990, menm si ti napa en lalwa ki ti permet li fer sa, se te gouvernman ki ti pe donn sipor bann fanmir pou administre benefis en travayer letan i mor, setadir mannyer pou partaze e lekel dimoun ki merite ganny sa benefis. Tou anplwayer ti bezwen remet bann benefis sa travayer, tel konman son konpansasyon, lapey konze e saler, kot Departman Lanplwa. Me sa departman i dir ki avek letan, in annan plizyer konpleksite ki vin avek sa kalite pratik. Enn bann issues en pe pli konteste ki nou'n fer fas avek detanzantan, se ki i difisil pour Employment Department idantifye lekel tou bann legal heirs. E lot kote osi, ou vwar ki i annan bann lezot sitiasyon ki parfwa i vin tre emosyonnel, kot nou pa konn lekel sa travayer at that time ki ti konmans travay, e lekel son fanmir ki otour li, ki li ti a pli kontan konnen, dir lekel ki sipoze erit son bann byen. Ou konpran? Se nou pa pou konnen nou. Akoz i pa fer en deklarasyon, i pa fer en will. Pour rezoud sa bann problenm, Departman Lanplwa in propoz avek Konsey Minis pour amann lalwa lanplwa ki ava permet en travayer ki swa dan lanplwa ouswa ki pe al antre dan lanplwa pour li ranpli en form kot i deklare dan prezans en temwen lekel son reprezantan legal ki pou administre son bann byen dan ka ki i mor dan travay. Sa deklarasyon, ki en pe similer parey en will, me selman en will i ganny gide par serten proze de lwa anba lalwa siksesyon, e i donn sa avek sa anplwayer. I dir anplwayer, mon pe konmans travay avek ou, si zanmen i arive demen bomaten mon tonbe, e mon ti a kontan mon zanfan, ouswa mon bann zanfan, i vin bann legal representative ki pou administre mon byen, ouswa i elekte enn parmi son bann zanfan, ki swa sa lene, ouswa sa enn dernyen, i pou administre. I kapab menm demande ki en avoka, ouswa en noter ki ganny rekonnet anba lalwa pou osi kapab apwente konman the legal representative. So sa legal representative, i pa pou pran sa larzan li. Se ki li ki pou responsab, ki ganny rekonnet par sa anplwayer pou responsab pou administre sa larzan. I pa mater ki sa legal representative pou ganny tou sa larzan li ki pou, non, non. I bezwen fer li dan menm kapasite parey en egzekiter i fer. So, dan en ka normal, kot en dimoun i mor ki pa travay, en egzekiter i ganny apwente, e la bann avoka i fer bann formalite, affidavit, e la larzan i ganny partaze. So, employment benefit, it is almost similar to that. Dan sa propozisyon, toulezan bann travayer pou osi kapab deside si zot pou mentenir ouswa sanz zot testaman. Ler en travayer i sanz louvraz, i pou osi bezwen fer en nouvo testaman. Departman Lanplwa i dir i ekspekte ki avan lafen lannen, sa lamannman i ava ganny fer atraver en proze de lwa ki pou apre pas dan Lasanble Nasyonal. Konman en kontinan ziska prezan, Lafrik in ofisyelman rikord en pti pe plis ki 5 milyon ka COVID-19 e in anrezistre 136 000 lanmor relye avek sa pandemi. Direkter Sant Kontrol e Prevansyon Maladi pour Lafrik, Dokter John Nkengasong, in dir sa ki inik avek sa sitiasyon, se ki an se moman, omwen 15 pei Afriken pe antre dan en trwazyenm vag e detrwa pe osi antre dan en katriyenm vag. Dokter Nkengasong in dir sa pandan en rankont virtyel avek lapres bann pei Lafrik, kot in koz lo sitiasyon COVID-19 lo kontinan Lafrik. Osi dan sa rankont, ti direkter egzekitif Lazans Ameriken pour Devlopman Enternasyonal, USAID, Jeremy Konyndyk, kot in koz lo progranm donasyon e distribisyon vaksen Lafrik anba progranm COVAX. Zournalis SBC in osi partisip dan sa rankont. Pandan sa rankont, direkter CDC pour Lafrik, Dokter John Nkengasong, in dir ki pou kategoriz son leksperyans avek pandemi COVID-19 apre en an konman san presedans, enprevi, e pour Lafrik, i osi en sitiasyon ki pa stab, e in dekrir li konman en volkan ki'n pare pour eripte si zot pa fer sa ki byen, e fodre ki zot fer li vit. Dokter Nkengasong in fer remarke ki lenpak e lefe sa pandemi lo Lafrik pou tous tou zenerasyon an term lefe ki in annan lo lekonomi, sistenm lasante, ledikasyon e lezot sekter. So it's extremely uncertain times that we are living on the continent. Just a few weeks ago, we saw the trend, a downward trend, and then suddenly an aggressive upward trend, and we don't know where the peak will be. But what we know for sure on the continent is that we've gone now through the three waves, and a wave is, the peak of any wave is usually higher than the previous wave, and there are usually more deaths resulting from the waves. If we look at the first wave on the continent, it was very difficult to find people who knew people that have died of COVID. But now it is very common to know, nearly everybody knows of somebody who has died of COVID on the continent. And there are certain hotspots that are extremely troubling. I think that is one. The second thing is generally, globally, what the lessons, at least the key lessons we've learned from this pandemic is the connectivity that we are as humanity and as a planet. The vulnerability that this virus has taught us that we are very, very vulnerable, very, very interconnected, regardless of where we are, whether you live in the global north or you live in the global south, and the inequities that exist within the continent, between countries and between regions. I think that is clearly, we knew they were there, but this virus has further exposed that in an unprecedented manner. Dokter Nkengasong in dir ki i krwar fermeman ki nou annan solisyon pour kapab lit kont COVID-19 si nou kapab fer sa trwa keksoz. If we really show and exercise global cooperation, if we exercise greater coordination, and if we show greater solidarity. That is why the announcement by the Biden administration that they will make available 500 million doses of vaccines and other vaccines, the commitments to the continent to fight this battle is extremely welcome. And we do appreciate that. The world has always been in a good place in terms of health security when the US leadership has been visible. Lo son kote, direkter egzekitif Lazans Ameriken pour Devlopman Enternasyonal, USAID, Jeremy Konyndyk, i dir ki travay ki gouvernman Ameriken e USAID pe siport Lafrik pour lit kont COVID-19 pou tre enportan dan prosesis pour termin sa pandemi lo kontinan Lafrik e osi atraver lemonn. Msye Konyndyk in dir ki USAID pa pe travay konman en donater, me plito konman en partener avek Lafrik pour konbat sa pandemi. This is the largest ever donation of vaccines by any country in history, and it further solidifies America's commitment to saving lives and to helping lead the world out of this pandemic. We'll work with COVAX in distributing these vaccines, and we will obviously consult with partners in Africa and with Dr. Nkengasong and his team on our vaccine work on the continent. We are also actively consulting with the Africa CDC and the AU on the distribution of 80 million vaccine doses that we previously announced. So that will bring, so far, the total U.S. vaccine dose donations to 580 million doses globally, between the sharing of U.S. vaccines and the purchase of the new Pfizer vaccines. And that builds, of course, on 2 billion that the U.S. had already announced as a contribution to Gavi, the Vaccine Alliance, for the COVAX platform. Msye Konyndyk i dir ki zot pe osi fer bokou lezot travay dan bann pei Lafrik pour siport repons pour COVID-19 e osi adres lezot lenpak sa pandemi. To date, the U.S. has provided $541 million across 45 countries in sub-Saharan Africa to respond to the COVID-19 pandemic, and that is supporting things like strengthening national health institutions, supporting access and distribution of clinical support and medicines, supporting risk communication, vaccine readiness, community outreach, improved surveillance, and a range of other things. We are also providing non-health assistance. So we have pivoted much of our development portfolio to more directly address some of the challenges posed by COVID-19. And we have also been providing enhanced support to some of the humanitarian crisis situations that have worsened as a result of the pandemic. And I'm proud today to share that the U.S. is announcing an additional $91 million of support to health, food, water, and other humanitarian requirements in 12 African countries with resources from the American Rescue Plan. Touzour relye avek COVID-19, Minister Ledikasyon an kolaborasyon avek Minister Lasante in pran desizyon pour ferm serten lezot lekol apartir Lendi le 21 Zen ziska nouvo lord. Sa i akoz sitiasyon COVID dan serten lekol pa pe amelyore. E sa i lekol Port Glaud, Eksepsyonnel, e lakres La Rosière obor Honey Pot, tandis ki bann lekol lo Praslin e segonder Pointe Larue, zot, zot pou reste fermen. Par kont, bann lekol ki ti fermen semenn pase, primer Perseverance, primer Grand Anse Mahé, lekol primer Plaisance e lakres Les Mamelles pe reouver Lendi le 21 Zen. Nou aprezan pas lo en size en pti pe pli leze. De artis Seselwa in zwenn ansanm pour montre zot travay dan en legzibisyon. Terry Monchéry, en zenn ki pa ankor fini son letid liniversite, in annan omwen en douzenn tablo akote artis veteran Nigel Henry. Travay Msye Henry dan sa legzibisyon in baze en pe lo lavi toulezour e pour Msye Monchéry, i montre son lanmour pour lanatir. Sa touf bannann ki son fey in anpay avek kanmarad, touf banbou ver ki fer reviv bokou zoli memwar e sa trankilite ki sa bann landrwa parey i donnen. Se dan sa fason ki sa zenn artis 24 an, Terry Monchéry, i dekrir son prop lekor. I dir ki i annan gran lanmour pour lar, i osi kontan fer spor e i kontan fer resers. Sa artis ki'n fer son premye legzibisyon isi, i ankor en etidyan dan Liniversite Yenching Lasin. I dir ki la, anvi sitiasyon COVID-19, i pe swiv son letid online. Dan letan ki i napa gran keksoz pour fer, i servi sa letan pour prodwi. Fransman, pour mwan, mon war mwan dan sitiasyon konmsi mon kot lakaz toulezour avek sa korona. E mon'n deside anmas mon, pran mon penso, penn. And yeah, mon pe penn, mon war travay konmans vini, akimile. Apre mon'n deside pour fer mon premye legzibisyon isi, vi ki mon napa nanryen pour fer. Mon sot mont, like, toulezour. Eski ou en dimoun kontan lanatir? Yes, of course. Sa mon bann travay konmsi ki enspir mwan. Parey ou kapab war, mon en pe portrait, sa bann louvraz ki dimoun i dir mon fer. Mon pa tro konmsi, mon fer akoz dimoun i dir mon fer. Parey bann banbou la, mon fer li konmsi lo mwan menm, konmsi i enspir mwan pour mon fer li mwan menm. Pour Nigel Henry, legzibisyon pa nouvo, parski in partisip dan plizyer, ki swa lokal ou enternasyonal. Msye Henry in par deryer lorganizasyon plizyer gran aktivite ki annan pour fer avek lar. In osi deza ranport pri Biennale. Son pli gran lakonplisman se ki in kapab mont sa legzibisyon akote en zenn ki pe monte. E mon pou touzour en dimoun ki pouse. Par egzanp, ozordi zot war testimony ki touzour mon pou bezwen anmenn en artis ki konmanse anmwar mwan. E sa garson i annan bon, Terry, talan eksepsyonnel e in tonm byen pour nou kapab fer keksoz ansanm. Akoz mwan osi mon'n konmans parey li, pa fer laverdir oubyen fer bann portrait, me selman ler ou ariv en staz dan ou lavi konman en artis, ou bezwen konmans prepar ou pour annan en stil. Konman pour war pwason, ou pou fini konnen sa Nigel Henry. So, alor, mon non, Nigel Henry, in fini agrave avek anba lanmer. Nou vwar bann desen, bokou annan legim, pwason, en pti pe sa bann portre ki ou'n penn, eski i bann larealite ki ou'n vwar, or ou'n dan bazar, ou'n dir, ok, mon a sketch sa, apre mon al penn? Wi. Zot bann dimoun ki mon zwenn, ki mon annan en pti konversasyon avek, apre mon suddenly imazinen, mon sketch zot out. I pa neseserman zot ti dan sa sitiasyon zot. Me mwan mon met li dan sa sitiasyon la, akoz mon kontan sa bann lezot keksoz ki ale ek son lenz. Son lenz osi mon pou sanze. Par egzanp, si ou pou war sa enn ki annan sa gro pavyon Ameriken, ki mon pa en dimoun ki siport okenn politik Ameriken, mon dir fran, mon pa kontan zot politik. Me par kont, sa boug li en boug ki kontan, mon ti met li dan enn sa. Akoz mon war li ladan, li kontan sa kalite soz. Bazar i en landrwa ki mon kontan. Enn se ki son loder, son kalite dimoun pour le moman, dan sa sitiasyon pa normal, nou pa kapab bat ek kanmarad, nou pa kapab frote, nou pa kapab koze, me selman se landrwa ki tou aktivite i deroule, sa ki pe fer son pti asa, sa ki pe deroule son kouler lenz ki vin avek, i en landrwa ki enteres mwan. Msye Henry, ki ekspoz bokou son travay osi lo nivo enternasyonal, i dir ki i an preparasyon pour enn byento an Chicago. E zisteman, seremoni louvertir in enn ki'n asiste par plizyer zanmi, koleg artis e lezot envite. Annou revwar bann gran tit pour terminen. Peser Anse aux Pins in ozordi donn zot lopinyon lo plan pour konstri en nouvo bazar e lezot fasilite lapes dan sa distrik. Travayer pour lavenir kapab pli byen determinen lekel ki pou ganny son benefis ler i mor, la ki Konsey Minis in aprouv propozisyon pour amann lalwa lanplwa. Direkter Sant Kontrol e Prevansyon Maladi pour Lafrik in dir pandan en rankont virtyel avek lapres bann pei Lafrik. E vwala, sa ti nou bilten pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Bonswar.